loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 26 tarik April 2024, cukkurbar. Arkanor tamam nosoli asoli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ehón ehón Arkanot asé de Rohingya ókkolor halot ki guzoredde yián boyan goríbar zorurot no, fura duniyair muúntu, hás gorí Rohingya zatir muúntu. Motolob, lorair moidanor halot eén uggúa sekend, minit, gónta nái de Rohingya ókkol musibotottú dur asé de héndilla. Musibotot, perecanit, furafurit, yar baade buka, piyasa, begór, betor. Honnántu hone guli marer, honnántu hone zor gorái der, honnántu hone lonca marer, honnántu hone furai der, e halotor mazé dorbodor. Hás gorí Mongdu Busdongor mazé, Busdongor eleka thonor atrafot óiti ar lamar hissát goto hoddin age Rohingya don Sindong Ulaper mazé lorai mukabela óilo tiyare lagatar zaga hínor mazé fara hínor manúic jan basai oinno oinno zaga ókkolot, fara ókkolot zaileyó héçeyó musibotot perecanit, yar baade thonor atrafor mazé Mogor gór hókumote furai der, Rohingyar gór Moge furai der. E halotor mazé manúic 24 gónta behúcot, betor, begór, duñra duñri, lora lori, maramari. E halotor mazé asé, edda hottú zalem Mog bagiye, hás gorí Busdongor ouror hissá Thambazaror elekar mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítarare endilla mojbur gorédde, tuáñrattú hámaha Mog bagir mazé gola foribó, Mog bagire sáñt diya foribó, ar Mogor fúañti táa foribó, héen hoiyaré zur der, bola duri nam garam loi manúic ókkolore tarár híkka mail goríbar kucíc gorér. Ar edda hottú zalem military council hókumote hás gorí Busdongor thonor atrafot óiti aró fara ókkolor mazé hítara yar agottú lotiyaré kessú Rohingyar jowan ókkolore militaryt golai lorair dhál hísafe estemal goríbolla zibá program banaiyé, híba loi ehón Mog bagi loiyaré afosor mazé edda hottú zalem military council hókumote Rohingya ókkolore estemal gorér, yiánore faida tuler zalem Mog bagiye. Yiánore dolil banai fura Bormat óti ar dec duniyait óti tamam Mog Buddhist ókkol ehón ekkattha ói giyói, Arkanot asé de Rohingya ókkolor mukálefotor mazé jane male loríbolla buliyaré. Hás gorí elakar hóbor mutabek Mog bagi ar Mog zati endilla bicí óiye de, endilla zaga zaga nuaçedde, ziín zikka saikka furaiya furaiya endilla kessú Mog ókkol dóra foijje de asé, zetará rastagát no sine, oinno decóttu giyé ar oinno elakattú aiccé, endilla Mog ókkol tarár zubani boyan diyé de endilla report ó asé. Edda hottú decór halotoré bodoli félaiye, ar edda hottú hás gorí Mog bagiye zendilla goto hoddin age ekkán statement niyalai diyé, statement yiánor mazé ehón ehón Arkanor mazé Bormar military council hókumot loi ar Rohingyar tinnúa hátiyaror dhai loiyaré Mog zatire Mogore genocide gorér héen hoi duniyair muúntu statement loi pec óiye. Yar baade hás gorí Mongdu Busdongot Rohingyar fara ókkolor mazé zai zaiyaré domki ókkol der, yar baade manúic ókkolore gireftar gorér, dhoilla bodhoilla manúic ókkolore kotole am gorát asé. Zendilla yar age Mog Borma miliyaré zulum goijjé, motolob hókumot adde Mog bagi Mog zati miliyaré goijjé, ehón Bormar zalem military council hókumote Rohingya ókkolore zulum gora motlobor uore homai félaiye, tarár moksod fura óon foijjonto. Aijja hoyek mac loti óiye de Rohingya ókkol hás gorí Mongdu Busdongot asé de hítarar uore Bormar zalem military council hókumote honó torfor zulum no gorér, bolke eddúr asé de am hísafe lorair mazé ze zulum ín Rohingyalla buli hás ór, híin ór, yar baade Mog bagiye eiye ehón tirot taito no dedde, lagatar zulumor uore zulum, torika banai banai alok alok kotole am genocide gorát asé de híba óiye de e Mog bagi adde Mog zati. Héndilla Mongdur elakar mazé yó, hás gorí Mongdur uttoror saide kessú Rohingyar fara ókkolot Rohingya ókkol asé de ítararé yó lagatar perecan gorát, domki diyat ar kotole am genocide gorát asé. Goto 2 din age zalem Mog bagi ókkol Nancóngot aiyaré yó foila farar manúic ókkol loi miting gora forer héen hoi fottí gór góttu ezzon ezzon manúic aibálla buli order diyé, beggún manúic no aileyó Tekriban 30 zon foijjonto manúic accíl, ar 30 zon accíl de nam híinor beggúnor loi giyé goi Mog bagir mazé hissá luwa foribó héen hoói. Yar baade aró farar zimmadar óiccoré moóti aró hoyekzon sáñti manúic loi ehóno Mog bagir tabbe dalali gorédde asé, ziínor zoriya farar mazé Mog bagi aiccé de októr mazé hóraf manúic asé hoiyaré kessú manúic ókkolóre tarár háñtor mazé gosái diyé, ziínoré giraftar gorí nigiyé goi. Ze manúiccín honó mikká baza nái de, honó ailot kulot nái de, ar becá-becí gorib ar masum manúic, ziínor honó sáhara nái, sirif Alla sáhara. Héndilla hodún maincóre óiya noóiya ilzam di zalemor átor mazé háwala gorí diyé de yíano elakar report mutabek zana giyé. Yar baade aró ehóno héndilla oin zolodde hálotor mazé yó Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkolé Mog bagir dalali tabbegiri gorédde asé. Yíanoré zoriya dolil banaiyaré Mog bagiye ehóno Ruáingga ókkolóre zulúm kotol am norukédde yían goto hailla Mongdu toonor uggúa hálotoré buzóiya taalim afta murobbiye fura Ruáingga zatir somajoré ekkán aros goijjé de ehón solodde hálotoré Mog bagiye, Mog zatiye Ruáingga ókkolóre hás gorí Mongdu Busdongor mazé zulúm norukédde hoyekkán wojá, héçe bútore wojá yíano asé de, ziín Ruáinggar murobbi ókkol dec bidecór mazé asé. Híin óiti ar Ruáingga koumor nami dami mocohúr lidar ókkol, ekthibis ókkol beggúlun zodi ekkattha óiyaré ehónor woktór mazé zibá Mog bagiye, Mog zatiye Arkanot asé de Ruáingga ókkolóre nosol kúci, jenosaid nuwa goríyaré gorér, ibár mukálefot goittó bóliyaré hom az hom oddó foijjonto otometik rukí zaitó goi. Yíanor dolil diyé de, goto hoddin age onlainor mazé 2010or mazé MP óilde Wi Shwe Maung, Wi Shwe Maung uggúa boyan diyé, ze boyan Ruáinggar midiya ókkolót óiti ar dec duniyar hálotoré bodolai félaiyé. Kiyólla ehón Ruáinggar uore kotole am nosol kúci gorédde Mog bagiye, yíanoré dhabol jenosaid Ruáinggar uore gorédde híanoré duniyar muntu furuf di sobutor sáñte pec goijjé. Kiyólla 2012, 2017 mazé Bormar hókumot adde Mog zati ar Buddhis ókkol miliyaré Ruáingga ókkolóre nosol kúci jenosaid goijjé. Ehón zibá Mog bagiye hátiyaror bol loi Mog zatiye Arkanor Ruáingga ókkolór uore nuwa gorí jenosaid gorédde ar jenosaidor toiyari gorédde, iínoré duniyar muntu saf saf gorí pec goijjé. Aró endilla hodún hákigot dolil diyé Mog bagiré, Mog zatiré, ziín hákigot. Aijja 2016-17 lóti Arkanor mazé Ruáinggar fridom faitar ókkol nizor koumor hókolla, Arkanor wotónor azadilla bóliyaré mukabela gorédde asé. Hé ottót lóti ehón foijjonto uggúa Mog zatiré, uggúa Mogoré honókkan zulúm goijjé de héndilla furuf nái, uggúa Mog zatiré honókkan kotole am goijjé de héndilla nái, aró endilla sobut asé de, bolke modot goijjé de héndilla. Yar baade aijja hoyek bosóror bútore zalem terrorist Mog bagiye iye foittó din foittí sekene sekene, minite minite Ruáingga ókkolóre torika banai kotole am zulúm ókkol gorát asé zendilla. Gelde 70-80 bosór lótiyaré Bormar zalem hókumot loi miliyaré gorát asé. Ehón yíanoré háli gaga nize baze Mog bagiye hátiyaror bol loi, ar ehón Arkanor mazé hom Ruáingga cóinga ókkol ógiyé goi ziín 2012 adde 2017 mazé jenosaid gorí bec hissá manúic Bangladecót muhájer boni asé, ar dec bidecór mazé ógiyé goi. Ehón kessú Ruáingga asé de hítararé duniyair nokcóttu fúra félaibolla kotole am ibá gorédde. Ze Shwe Maung sáfor boyanor zoriya aijja fura koume nizoré nize fohór gorédde, añáráttu endilla yó mozbut koumi lidar uggúa asé de híanoré fohór goríyaré ehón endilla musibotor ottór mazé híbaye awaz loiyaré añáráre sáñt diyé de yíanot tamam Ruáingga zatiye becá-becí cúkuriya ada gorér. Aró endilla lidarcip ar ekthibis ókkol asé de hítararé yó aros gorédde fottí ekkán ciz eddíkka eriyaré Allar waste ducmoni ektelaf maf gorí di, ze ziyántu asé yíantu koumolla tíyaibolla aros goijjé de. Fúnoiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.